Puila no norok joto no dipor kaham sahoro tei sini kaitor bo kaham bosugno kaham khlai tono bosugno naikloi tongo bosugno subawoi tongo tei sung jefru wana oi tongo bosini ganawo basawo tei chung jefru kiri oi tongo bo afru sungno chubawo bini chubamani rok bini khairok mani rok no sung sabai paya sini kaitor ungkha kaham hayade sini a kaitor kaham ni kok no a tipor ni jorabo ang norok bai baksa share khlainani bagai musungo ang poito khlaio norok a kok no khnamani yagulo norok ni bukha teibo srangni mananong teibo tongthogoi mananong teibo khapang no kaitor ni thane yafaroi sung bini thanibo sung khorok bomoi tongoi mananong nei ang poito khlaio sung tini a dipo ni jorao kaitor kahamni kokno sung kisa sung wansuk lainai bobosuk ke nakar mani ganang bobosuk ke sini bebak nangoi tongmar no bosi sini kaitor abor no sung kisisa jorani bising diklai sung wansuk lainai norok bo phaidi sung khapang no khano sung tiar sung khlailayano tei sung wansuk mani kahambai hamjak mani kahambai tei sung suri mani bukhabai khlaiei srapsa baksa khlaiei sung kaitor ni kahamni kokno wansuk layanong ang suri nai kathang kaitor nono ang hambaya faro a diponi jorabo nungse sungno lakmaruo nungse sini malik kaitor tei nung sini simi malik ya kaitor osungsar nukjakya bebak aborok nini mangse nung snama mangse kaitor ambagi nung kaham kaitor nini snama rok bebak no kaham nini hamjak mani kubangma kaitor haleluya bubagra kotor nini hamjak mano sung suoi mania sung sabai paya kaitor nini fan bai se sung kharago nini kok thai bai se sung sini khapang strango nini hamari bai se sung srai khlaiei sung tongthok sugi mano kaitor adipo ni jora obo nini kok thai bai no sini khamok jak ngoi tong hangke nung srang ro faijari kaitor sung tumung no sini bukhawo phan mania ngoi tong hangke kaitor sini bukhana bo nung phan rojadi te kaitor sung tumung no sini bukhawo nangoi tong marok no sung sisu gya phan ungkhana kaitor nung bebak no siwo nung suno khairok jabadi kaitor afa nung kaham nung mol brum no kaham nini kok thairok bo kaham belai khena kaham nini mung lobjak thong muthangnai jisu kuplai nini bung baise sano amen phaidi chung jora kisi sani bisingon chung wansugo chung nahar layanong ang tini norok bakha share khlainai mathai simani a kothoma kahamni 8 অধ্যায় ebaki chapter 8 chapter 8 ni ang verse oro tangsa tangnui ebaki tangthamrok ni bisingono tongnai nengkangke aboni yagulang tei koekta verse bible ni kok thairok no bang kisa naharanong oro phaidi porilayanong chung kok bokhrogo suijak tongo biadi sajakno jisu hamrumani biadi sajakno jisu hamrumani ebake khorja leprosi ruk manjak a borok no jisu kristo hamrumani kokno sung wansugano sini kaitor kaham ni bagino bo hamruo sini kaitor kaham ni bagino bo subao sini kaitor kaham ni bagino sini bukhani dukhoni kogrok no sung buino sawiman ya kogrok no sung bono sawimano sung fuijak kogrok no sung bono sung sawoi sung bono sung khaksangma sung manai mano sini kaitor ungkha bo bini thanio borok a prithibini jotoni selerang ganang bo kaitor ni thani phaimano ebake khoroksa chugya rangkurui maikurui gorib te sungsani khibi rohorjak chugya hunjak amotui borok bo abhai borok bo kaitor no afa hni ringmano kaitor no joto category ni borok no bono afa hni ringui mano tambagi hangke sini kaitor khaingkha impartial god ebake bo joto no bo saman khlai bo nugo bini bukhawo kotor sikon umhai kurui tambagi hangkha sini kaitor ungkha kaham he is good all the time kaitor ungkha kaham bo mol prum si kaham
जों borok munui sorok kaham kobangma samoyo 2 bosorni bagi kaham 3 bosorni bagi kaham 4 bosorni bagi kaham haya diba जों molbrum brumo जों kaham thangna naithani hunphano जों kalayo जों borok munui sorok ungkha feeble eba khai जों durbol जों borok munui sorok kogro kobangma जों narwei जों mania जों borok munui sorok kobangma जों mai khlainai amuti ngnai kaitono tui ang mai khlai sakirinai जों kobangma samai promise जों khlayo haipano जों fail ungo phiaba chini kaitor waisapano failing ya he never fail bo kuno dino phano bo failing ya chini kaitor ungkha bo sob সময় no failing ya jar kaitor bo chubawoi mannai kaitor na kari mannai kaitor a na kari mannai a hamjagoi mannai a buchioi mannai a kaitoni thaniwo sabo phaigen male chapter number 8 o जों nugo biadi sajak khoroksa jisuni thani phaimano जों nugo phaidang porinai verse 1 chapter ngangke 8 verse ngangke 1 mathai simani kothoma gaham jisu hathaini ongkhoroi phaikhe logo kubangma bono rukthar kahani sao jisu a sungsaro tonglangfru bo borokni thani kothoma kahamno piru kaitoni hani kokno piru borokno sumsokni kifilrinani bagai kothoma kaham kaitoni kokno bo kami kami thangoi bo piru tei sudo piru simia bo kubangma samoyo hamya rokno lengra rokno biadi sajak rokno khibijak rokno bo hamruo tei chubao aboni bagai bini furungmani rok bai a jorao furungoi tongnai rok sadusis rok ebake sadukai farisai rok tai kerong furungnai rok kubangma tongo scribes rok noi borokni furungmani bai sini jisu ni furungmani abo phero aboni bagai a pharisees a sadukai rok ni thaniwo borok sikon rok ebake somajni society ni khibijak basijak borok kubangma samoyono a dormoni je standard je bojak tongmani abono poripurno khlaimaya ebake fulfill khlaimania ebake borok nui sorok a society o tongoi tongnai rok kerongo ebake lowo kerongo je haike suijak tongmao borokni rangkhok puisa kuriyungma bai bo supongoi maniango tei society ni mokolobo borok kusurok borok sikon rok ngake a jorao bo pharisi sadukai rok bai khlai borok borom asuk khlaijagya ebake asuk samong nangjagya jong tabukni a bortomani dino ebake tabukni a jora rogobo jong bhaino jong nugo rangkhok puisa kurui gorib bigrah ngangke kok rok asuk nangthaya asungsaro haya diba omhai khlaino orobo jong nugo kobangma borok jisu kristo no rukthar kahani saw bible tamoi kobangma borok jisu kristo no rukthar ngangke jisu kaingkha bo joto borok no bo welcome ebake lamjak sogo lamsogo anyone can come to me jekuru borok ani thaniwo phaimano jisu kristo ni bukha angkha khulla open phaidi norok joto je phaina musungni phaidi please come most welcome jisu kristo ni bukha angkha belai ken kuar pharisees sadducees scribes borokni bukha haya aboni bagai bini furungmani bai a jorao furungnai rokni furungmung belai keno fero aboni bagai kubangma bible verse rogo tongo suijak haini sao jisu kristo kaingkha bo sudu borok mului sorokno kok thaibi simi khlai bo furungya he teach with authority bo phan bai khlai se furungun so bini furungmani kok thai pirjakmani loge loge no phan bo thangoni so hayadiba o bosok se sini kaitor jisu kristo phan gana jung borok mului sorok jung kok kaham sao hunpana ajago phan kuruingi mano fiaba jisu kristo bo kok sakangke bini koguno phan tongo bo hamdi ini saka a borok hamui ma thango watui thakdi inke watui ma thagoi thango nobor thakdi inke ma thagoi thango hayade elembago pori khangkai even kuthui rok bo thangdi
hangke bo ma thangoi thango bini kokni logi logi no phan bo thango amen chini kai torongkha phan gana aboni bagui borok nuisho kubang mano or chapter 1 o haini sao Jisu Kristo furungoi mani logi logi wana ma singsa kubang mano bo khlayo ti borok bo kubang mano bono ruktharok ni sao Bible oro sao a kubang ma ruktharnai rokni bere khoroksa biadi sajak oro haini sao verse 2 o afro biadi sajak khoroksa bini thani phayoi yasko sungoi hai hinoi saka hodasa nung ano hamrunaki hamrui mano sao phai hin male khoroksa biadi sajak eba kushto-rogi ginang lepar Old Testament rogo sung pori khangkai sung nugo a leprosy eba ke biadi sajak sabo henggang ke sung nugo biadi sajak abo belai keno समाजनि थानि ते borok muni sorokni mokolo abiadi sajak rokno belai keno chikon mokol bai khlai borokno naijago ti abiadi sajak borok mungsa samoga phano borok chugya even Old Testament sumai kasamo Israel hani a borokni parani bisingo khoroksa borok mhai kusto a leprosy manjakhang ki abiadi sajak manjakhang ki a borok kamio matong ya bongno tai kaisa bongni a toni jaknai kaisa colony a jaga o se thangai a jaga se bongno rohor jago rukhlai phairi chung elemago chung porinai liano Lebio pustokni Levi chapter 13 verse ngake 45 to 46 Levi chapter ngake 13 ebaki 13 45 disimi 46 ang porinai biadi ungjak borok bori kichigrok sumoima tongnai te khnai khengjak khe ma tongnai te bini sakani khukchui kholoboi gothariya hnei ma sirignai bini a bemuk hamyasak bok gothariya ngei ma tongnai bo gothariya ngei ma tongnai bo gothariya bo saisung sujukhe bathamni phataro ma tongnai naidi bosuk je khairok mo singsa hayade khoroksa abiadi sajak borok bini arugni slaise bo parani borok bai khlaiei ma tongya parani lukurok bai ma tongya parani phataro ma thango समाजबाद ngui ma thango समाजो bono toni jegi ngui thango te abo simi boya bo emon obostha abo bini akka sarok ni slai bini aruk ni slai bo bini bukhaw poso ke kosto man khna wan sugui nele sung just simple babinu sung wan sugui nedi sung Christmas season rogo jo to borok rikatal chumbai nung saisung chumya khangke tama hai bukha feel khai जों बुखाव जरो बायो बरक मुनि सभा असुंसारो तंलायमानि बुखाव बायो उफ बुइजो तनो रि कताल चुमलायो आंखे रि कसाम इस गथगया विशेष क्लाइ सराइ रक नि बिसिङो सिक्लार नि बिसिङो अमहाइ रक नुकजागै तंमारगो जों नुगु बरदिन रग सुदु बरदिन एबाखाय चिनि क्रिसमास सिजनो सिमिया जों जेफ्रु स्कुल रग परीक्षांके रुंनग रग बहायनो जों तमुंनो चिनि रि रक पाइमानिया बुइबै जों मिलुइ मानिया उंखांके बुखाव बेलाय खेनो कष्ट मानो टेक्ट मानो तै जों जतनो अब एक्सपीरियंस उंजा खनां खाकाओ चिनि लागमाओ ते जों आछि कोन सा मानि रक बैसे आसु खाबाय जागु उंखांके बुखानो जों लासिमाओ जों क्लाइरु उंखांके अरो आ बियादि साजाक समाजो मा तंगिया समाजो गथगया ते आबो सिमिया समाजनि फातारो हरजाक मानि यागुलोबो आ बरक बफ्रु थुइनो बिनि आरु लमते आबो नाइसिङैबो मा दङ हाके आ बरक आ बियादि साजाक बरक गोबां मरुकथारलाय मानि न नुगै बवान सुखना आं हामनानै नाङो तामबागे आं हामना नाङाखि
ang khakawo bini akka sarong ni slaibo bo parani borok bai khli tongnani bagi belai khna muchung khna buisa tui buitong tui khlai tongnani bagi muchung jakkhna aboni bagi bo belai khna aruk ni yagni hamnani bagi belai khna bo bukhawo asuk ki muchung khna na khakawo ang eba ke muchung suk khna bo fiaba jung saimona aruk gnang rok abiadi sajak borok ngaki Zeus ni kerongo te bong ni customo suijak tongo bong ni kerongo tumong no nung abiadi sa biadi ni sago phai kangke nung aruk manjak kangke bororok bai nung kok sana hinpano prai 6 foot 6 feet hasal khaise nung kok ma sahornai khial khaine ri borok ni ganawo sudase thangoi mania a biadi sajak borok bosok ke bukha dukho nang abai simi thagya tumong nobar phaimani jora rogo ngake history wa haini se itihaso a borok basa matui klai nobar siboi lainani ngoi tong hangke nobar siboi tong hangke bobai 150 feet 150 feet haksal khaisi kokrok ma sahor honi sau jung laibuma Zeus rok ni laibuma wo jung pori khangke aborok no jung mani mano bosok khairok ma singsa haya de a khorsa biya di sajak borok be bukhaw bosok kosto nangkhana eba ki sini India obo haino jung saimano outcast eba khangke kubang ma jatchi kon rok sini ang to sini tirpura harogo to jung asuk experience jung abono ungui man lak phanong mano bises klai yang Kerala harogo yang eba ki South India rogo aboni yagulo North India rogo hangke a jati no tiyei eba hangkai nini high caste low caste eba hangke a jati kon kotorno ti belai khino bulayo toklai butharlai ma porjonto unguk nor khobor rogo nai hangkai nugnai khoroksa a jati kon borok lamao basawoi tong hangke romdi jekunu subodin eba khe sal kahamni sal romdi engagement program ni bagui hinphano a jat kotorok lamrunani hinai jefru nayo poila sikang jefru tumungna a jat chikon borok no nukhang ki borok adino engagement program rok sudase khlaiyangoi thango tamagi hangke o subongoi thangka abo sal hamyangoi thangka aborok no nukmani bagui asuk klai chikon treat khlaijago tabo oro Bible sungnugo bars tuobo abiadi sajak borok ni gana obo phai kok saimania asuk ki borok bi seleng jagoi khibi jagoi tongnai sa a borok bo tabok jisuni thani phaimano sungnugo phaiei bo tamong phai ka hangke bo yasku sungoi haihuni saga hodasa nung ano hamru nakhi hamrui mano ang belaiken a phrase na hamjago if you are willing you can make me clean tumungo nung musung khangke ano hamrui mano actually oro bini je ksa bini je arugni hammani slaibo actually at least a borok tumungno a society wo boruk manja khunphano bono kamio parao bini ma pha busabuti bai toni jangna jar khangke boni bukhaw asuk dukho ungya phanongoi tongman khamung fiaba rugman jakmani bagoi se bo parani norjagoi ma thango kamini khibi jagoi ma thango borok bai asuk ki chikon lai naijago ngangke a borok bukhaw kosto to tei khlai bo haini sapayo nung ano hamruna hangangke hamroi mano number 1 a biya disajak borok full confident tongo bini bukhawo Jishu hamruoi mano he can make me heal bo ano hamruoi mano fia bo bonta kaisa request bukhawo kaisa wan sungmani ngangke bo willing de Jishu muzung ngangke ang hamnai 100% guarantee fia ba kok ngangke a hodasa a Jishu ba ano hade hamruno bo aboni bagasi yasku sungpayo Jisu bono hamrui mania hini bo phaiya Jisu
Mudi musung no bono hambrina ni bagai abo se bo abo ni bagai se jisun thani yasku sungoi phayo yasku sungoi bini thani wo phai haini sa hodasa nung ano hambruna musung ke hamrui mano full confident tongo jisu hamrui mano fiaba bo mudi musung jak bini bo khau kaisa tamage puine akiri mani bukhau tong kangke parani borok se ani gana usuda phaya ajisu asuke phangnang nobor watui bebag no bo thagrui mano tei bebag asu hamer no bo hamrui mano asuk lengra no bo hamrui mano mokol kana no bo nugrui mano bo phangnang kaitor boba aborok do sikas angto saimari aro Bible to sung suijak no gya haipon ang poito khlai aborok bin thani wo at least tongkhana nei aborok sa abia di sajak bin bukhawan sukman kangke pharesis rok sadukai rok kerong frumnai rok borok ano ani gana usuda phaya tejara a somoyo ritual samung khlainai rok dormoni samung khlainai rok kai to a biadi sajak bai teiba haksal kai ma tongo tei borgo samung kaham tangthani go borgo nuk khang kai abo saya hai rok ngjago tabo aji subode bo hamrui mano ang saimano hai phano bobode a pharesis rok a sadu kai rok te ani parani ani kamini borok aro norma hai khlai norno ebake a borok bangmani bisingo ang fuijak oro phaimani bisingo tumung no borok khial khai I biadi sajak bo sini gana wo khlai sok bai rikang kai ano pathor bai de khitari buthai rino heni bo haksal kai bo ma thangu borok bai kusugoi bo himoi bo thangya tambogi ngaki tumung no buini busak bai bo nangna bagai thang ngaki a borok no butharoisi paijak sinai bini bo kau kiri mani bai wana mani bai wan sukmani kuplum bai khlai bo jisuni thanio bo thangu hodasa nung ano hamruna ke hamrui mano haksal khai bo yasko sungoi bo saka hodasa full confident 100% confident ang tongo nung ano hamrui mano tabo kokhe nung muni musungjak nung ano oro jisu tam saka phairi chung naile ano verse 3 jisu yak phologoi bono tangoi hamdi ini saka ang nayo jisu saka I am willing ang musungo nung hamdi immediately logi na aborok hamka ak biadi sajak borok hamka immediately logi dorop sa ebake logi na atkasa bo hamka orosung nugo bars tino bono tangoi hamdi sung nugo jepro Lazarus kuthui Thuimano sung nugo 4 din kuthui johon simane kothuma ka hamo sung pori oi nei khagai sung nugo Lazarus 4 din kuthui no bo tangai a kuthui ni thangdi ni buhinia bo kubangma jorao borok kuthui rok no hamrumani eba ke Lazarus na hamrumani bo tangoi hamriya bukhok basi command khlayo Lazarus no basadi ke bo kuthui ni thangoi payo nobor batui rok no bo bukhuk bai no common khlayo thagoi thango tei kubang ma mokol lugya rok no tei kubang biadi sajak ungnai rok biadi sajak rok bo biadi sajak bor rok no bo kubang ma jorao no bini yak bai khlai bo tangya bukhuk bai sakan jotesto even chung oro chapter number 8 no chung no go oro centurion ni kokno centurion ni khoroksa borok tongo a borok belai kheno man sonman ganang room ni sengkrak okrani selekno jisu hamruma nei chung oro nugo kok bokhrogo chapter number 8 verse 5 ni simi pori khangai chung nugo a centurion jefru phai jisu no koi phayo ta monoi koi phai chung nugo oro phai ki cha pori anam room ni sengkrak okra khoroksa bobai malai bono hai hinei koi kha hodasa ani seleng nogo hamya klaijak kisapano basawai
मानिया बेलायखे क्लाय दंखा आं थाङै बनो हामरुय वानों नै जिसु साका बिनि आ रिक्वेस्ट खालामनो जिसु साका आं थांनायनि लगेओ थाङै आं हामरुयानो होनै साकांके आ सेंक्राक तामुनि सारो verse 8 chapter 8 verse 8 सेंक्राक अक्रा हाय हिनि साका इहि हदासा आनि नगो ननो कासारुना आं चुगिया निबो साउ आ borok tamu sakanke hodasa nung ani nogo fainani abo ang chugya nung asuk phan ganang nung asuke tamu sanai nini asimung rok nini rumung rok abo asuke kubang angle mung sabo ya nini mokol ni buskango nini phan rok ni buskango nini asuke kok thai rok ni buskango ang basana ni bagi bus chugya abo karibo ani nogo kasarinani abo ulni kok siko nangya bon hai ni saka a sengkrak okra hai nei saka ihi hodasa ani nogo nono kasarunang sugya nung hunkeno ang ani seleng hamanung ba bosuke kok kotor bo saka nung saka hunkeno ani nogo phayawoi ani a seleng je rungjagoi tongnai je hamyangoi tongnai ni bagoi nu oro tong hamdi ni saka hunkeno bo hamnai hene a sengkrak saka Jisu Kristo no hodasa hanai sakene tamungkha aborok hamkhani sau even bono thangai tabu tangai a hamyano bini nogobo kawaya bo je jagao tongo a jagao tongo o hamyani bagoi bo suribo ebakai hamdi hini bo common phlayo hamoi thango phiaba orobo jung thaisingo nailaimani mathaini arodhaini tino jungnuko Jisu yak phologoi abia disajagno tango honi sau Jisu Kristo tamani bagai a borno tangkha kerongo lowo jiusroni kerongo ngangke je borok a biadi sajagno tango a borok ngkai belai kheno aba unclean singoi thango belken chugya singoi thango fiaba Jisu yak phologoi a borno tango tamo sung bujiman aboni bisingtui borok nuisorok a prithibio tabuk ajorao jeta khlaimania abono ni sin kaitor khlayo borok nuisorok je hai jagani phiok jagoi mania je kunu sumsung phiok jagoi mania a jagaono Jisu Kristin phan jotesto tongo bono phiok nani bagoi amen a biadi sajakno bo bukuk bai saya hamdi ni saya bono bo bokhro ko tangoi oro bokhro go nidi saya bono tangoi baike tangkang saimania tangoi hamdi ani bo saka Jisu sanani mani kake naidi nung din kaisa borok bai haksal kai khibi jagoi tongmani ang nono haina hai kifil roi nahar phio nung tau borok kahamongkha nini bukur bebagno kahamoi thangmaika busak bebagno kahamoi thangmaika nung tau borok kahamongkha nung tau tangthok sugui mankha nini kasa hamani slaibo nini aru biadi hamani slaibo nono ang accept khlayo tambagi hanki a pharisi sadukai jiusni joto furungnai rok borok phusi furungo saboni somondi furung ani somondi jisuni somondi je furungo kaitoni somondi je furungo ang sak baitang kaitor se nono tabo ya sagui nono tangui hamdi ni sawon gangke tau sabu sawi manai nono somajbad ebake nungta phatar ma tongsinai sabu sawi manai hini orobo indirectly Jisu phunuknani bagoi nai mano sung srai sreklen sung buji mano hayade khapangni takok de bukuk song ani Kristo tongoi tongnai joto poito kanang busarok ti poito khlayarok norok joto rona ang sanani bagoi musungo sini Jisu ongkha kaham sini kaham bai bini kaham no sung sui mania bini phan bai sini phan no sung sui mania abon bagoi sung ati poni jorabo jekunu sumsogo sung kulugoi sung bukhawan sukna ang belai khina ani life ni abono sumsok kotor ang khlaijak khana ang Jesu girja thango suri hunphano a sumsokni angte khoma manglak
Ang jesok fasting tongo suri hunpano ang tei khoma manglak nei ang wansu go hunpano nung wansu go hunpano thia kai tu kok thai ni bising tui sungno srai srai klai sau tumongno sung asinia sumsok sung nakar zaknani bagi jotis tongya hunpano sung bhai kle bukha wansu go hunpano tumongno Jisu Kristo ni thaniwo yas ko sungoi khak kaham bai khasuk ke genuine heart bai bono pra confident rimani bai 100% confident ane kaitor ano nakari mano ane kaitor ano fiogi mano ane kaitor ano subawi mano noi nung 100% confident mungdo tongoi tong gangke azaro no claim khide bukuk bai khlai yas ko sungoi hodasa nung musung gangke ano nung nakari mano ang jesuk chugyawo ang kulogoi tong hunpano ang poido khlayo nung nakari mano Prabhu nung musung khangke oro kaitor no sung security guard haiklai chung khlaya kaitor ka kotor belai khene kotor belai khene fan ganang kaitor bini thani wo sung tumong no haike sung suri sangkangke ang poido khlai sugo sini Jisu sungno nichoi bosanai yes I am willing ang musugo nung nakar jak thong ang musugo nung fiok jak si thong tumong no nung buibai ni dolrok bai khibi jagoi tong hangki kaitor sakbai thangno tangoi sanai ang nini kising kaham ang nini mafa kaham ang nini subanai kaham ang nini logyo tongo takridi akok thai nosung phaidi suri mabai khlai chung wansuk lai nong sin bukhao sini kaitor kaham ni kok rok no abun bagai a jora tong sani no a bia di sajak a khoroksa Jisu ni thani phayoi yasko sungoi samahai sungbo sayawo sung kulugoi hamewo sung kulugoi mangtongoi ang tayogi manlia ano sau fiok sinai tumong no a bia di sajak hai klai no experience ngoi to khangke phaidi Jisun thanibo salayano kaitor nong musungkhe ba nichoi kaitor sanai sini Jisu sanai ang muchungo nung nakar jak thong nung hamtung nung suba jak thong kaitor ni thanibo sung khano yafarlayano kaitor kaham kaitor ni mung lob jak thong kaitor ni bori jak thong jo ton na hambai kaitor nor bibak satong thong amen